William Carlos Williams. Il fallait en ce début de siècle un accoucheur d'enfants, mais aussi de nouvelles langues. L'autre jour, dans les rues de Patterson, j'ai croisé le docteur, celui qui délivre enfants et poèmes. Il était partout à la fois, rentré d'un accouchement, s'empressait de taper un mot sur sa page, entreprenait de tromper sa femme, aimait ardemment sa Flossie. Il considérait un cadavre et offrait des prunes froides à une pauvre vieille. Il arpentait les allées non poétiques de Patterson en créant une autre ville, et très innocemment dénombrait à la façon d'une comptine les ormes défilant le long de la route qui mène à Rutherford. Et il parcourait le poème en ouvrant un autre temps poétique. Faut dire qu'il en a mis du monde au monde. De part et d'autre de la route, le quotidien s'étale en larges pans sacrés. Et il revient. Petit matin de glace. Après avoir écarté les cheveux collés de sueur du front de la femme, travaillant à produire son 10e enfant, écartant les cheveux sur ce front de souffrance, saisissant l'aube sur le lit préparé pour que l'aube au plus vite s'oublie et que le nouveau jour poursuive, saisissant la lumière de la douleur et l'instant parfait où le silence tendu expulse le possible. Pas de bien, pas de mal. L'enfant a crié, on n'en sait rien. Il revient. Petit matin de glace. La grâce du poème se travaille aussitôt de retour. Dans la frappe de la machine, la musique de l'ange. Chérubin. L'annonce est faite. L'humain continue de naître. Complainte. On m'appelle et je pars. C'est une route verglacée. Minuit passé. Une poussière de neige prise au piège dans l'empreinte des roues. La porte s'ouvre. Je souris, entre et me débarrasse du froid. Une grande femme est couchée sur le côté, dans le lit. Elle est malade, vomissant peut-être, en plein travail peut-être, pour donner naissance à son 10e enfant. Joie, joie, la nuit est une chambre assombrie pour les amants. À travers les jalousies, le soleil darde une aiguille dorée. J'écarte les cheveux de ses yeux et observe ses souffrances avec compassion. Traduction Thierry Gilliboeuf. So much depends upon a red wheelbarrow, glazed with rain water beside the white chickens. Il y avait le vieux terrain derrière, où pour améliorer leur quotidien, ils avaient fourré quelques volailles qui caquetaient et grattaient et pondaient, et aussi ils avaient récupéré une brouette mangée de bosses et de rouille. Ils l'avaient retapée, frottée, huilée, repeinte, et ça faisait presque un effet de neuf. Surtout quand il pleuvait. Elle luisait, la brouette, avec cette jolie couche de laque vermillon, enduite d'un vernis d'eau, comme les petits cailloux mouillés des franges des marais qui exhibent des couleurs irréelles. Et c'était d'un beau. Et puis, avec tout ce fouillis de poules autour, elles étaient blanches, les poules. Étonnamment, toujours blanches, pourtant toujours fourraillant sur le vieux terrain derrière, avec ces poules blanches et cette brouette rouge, on aurait dit une page de catalogue vendant pour peu cher un vrai paradis. Arranger le quotidien. Y mettre d'autres images. Faire les mots en forme de brouette émaillée, d'un joli blanc de poule, taper le rythme et voilà. Beaucoup de choses dépendent de cette brouette rouge, laquée par l'eau de pluie, au milieu des poules blanches.